Orang di Hanoi itu kalau nyetir motor atau mobil guys, rata-rata lebih agresif dan sering klakson-klakson, itu yang kadang bikin kesel, makanya harus ekstra hati-hati ya. Ada motor dimodifikasi sedikit kayak gerobak gitu, terus ngebawa kayak hasil anyaman apa gitu ya. Ini kehidupan lokal Vietnam banget guys. Jadi mereka tuh sering bawa barang-barang yang overload. Mereka juga punya jenis makanan yang berbeda-beda. Kayak misalnya kalau di Ho Chi Minh City ya, di selatan mereka tuh sebutnya cơm chín. Tapi ternyata kalau di utara tuh cơm rang. Tapi ya sama-sama nasi goreng, cuma